Menuet d'automne. Les astées et les véroniques, leurs corolles sans parfum, laissent tomber sur les parterres, où d'autres fleurs ne s'ouvrent plus. Tristesse mystique et lente des adieux. Mauve tendre et vert alangui, leurs teintes vagues s'harmonisent, au ciel lavé du prime-automne, à la souriante langueur, des beaux jours près de s'envoler. Bouquet de souvenirs et non bouquet de deuil, l'or violent des chrysanthèmes, le sang pourpré des dahlias, n'altère point leur éclat doux. En mineur, d'une voix éteinte, sur un mode atténué, les astées et les véroniques, qu'au vent fraîchi qui les caresse, marmonnent des refrains d'adieu. C'est la saison prestigieuse, où les arbres portent des feuilles, de topazes et de rubis, où la grive crie à travers, les pampres fauves adornés de rutilantes orfèvreries. Et ces corbeilles débordant, octobre entasse à pleine main, les présents des chasseurs issus des vignerons, sous les courtines jaunes pâles, dans leurs ultimes floraisons, en un dernier baiser, les roses solemnisent leurs noces d'or. La terre se pâme, enivrée, et célèbre une fête encore, avant d'entrer dans le silence et la peignoir de l'hiver. Demain, les martinets frileux, avec les feuilles arrachées, s'envoleront à tire-d'aile. Demain, les béziers mâles sangloteront parmi les bois. Mauve tendre et vert alangui, sur les plates-bandes fanées, les astées et les véroniques chantent, mezzo voce, la chanson des adieux.